Nyob zoo nawb, ntawm no ces Paj Yeeb tuaj lawm ntag na. Ok, yuav tsum hais lo lus thiab lub suab ua qab zib tshaj plaws, thiaj li muaj leej twg kam mus caum kuv tus tiv tod los yog yuav tus. Kuv hnov tiv taj xij hais lub suab zoo cas ne. Lub suab ha thiab ha. Yog, kuv tsis tau xyaum hais tiv taj lub suab, tsis muaj neeg caum kuv tus YouTube. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau hauv teb chaws, nyob hauv Facebook, nyob hauv YouTube. Kuv yog Paj Yeeb, tshaj plaws kom nej los pab txhawb nqa kuv tus YouTube thiab. Kuv twb ua YouTube tau ob peb xyoos no tab sis tsis muaj neeg txhawb nqa kuv. Kuv mas muab hais kuv yeej chim tshaj plaws. Yus mus txhawb nqa luag yus sau ntawv sau ntawv rau luag hais tias yus txhawb nqa, es kom lawv tuaj pab txhawb nqa yus thiab sau ntawv sau ntawv rau yus, tab sis xyov lawv tuaj los tsis tuaj li, lawv yeej tsis sau ntawv qhia rau yus thiab yus mus nias like rau lawv tab sis lawv yeej tsis nias like rau yus li mas kuv kuj tsis nkag siab. Tsis yog yus dab tuag, lawv tsis nyiam yus los xyov cas. Kuv tseem muaj ib tug pab hlub kuv tus me ab wb thiab na. Yog nej tsis muaj nyiaj wb los pab txhawb nqa. Tsis tau kom nej muab nyiaj, tab sis mas thov nej pab kom wb mam tau nyiaj xwb. Xyov puas tau, twb tsis txawj ua no se tsis tau los tias tsis tau tab sis peb twb tuaj nias lub tswb thiab tuaj nias like sau ntawv rau nej ces nej kuj ua li ntawd rau peb thiab mog.